Stop, jangan sampai anak batuk-batuk berkepanjangan kayak gini. Jadi plek paru. Ibu wajib tahu ini. Dulu aku khawatir banget kalau batuk anakku udah lebih dari 2 minggu. Apalagi kalau malam, bunyinya makin berat. Ternyata itu bisa jadi gejala awal dari flek paru. Serem. Syukurnya sekarang aku udah nemu suplemen herbal khusus anak yang fokus buat jaga kesehatan paru-paru mereka. Terus ini isinya full herbal, kayak kurma, meniran, dan jahe. Udah Bepom, halal juga. Selain bantu cegah plek, nafsu makan anak auto naik, imunnya jadi kuat, dan tidur malam jadi nyenyak tanpa batuk. Nggak mau kan anak jadi sering sakit? Langsung aja check out sekarang. Apalagi ini produknya cepet habis.